Yawng hpe e a lu ai kabu gara ai ramma, nhtoi masat ramma rai u ga, ngu na shakram ai hku re law, dai ni gaw ramma ning hkrai law a mung jai lu jaw, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai ni na mungga hpe e, anhte KBC kaw na, buga hpung shagu, ginwang shagu de e, mungga ni hpe e, shalai ai hpe anhte yawng hkra hte hkam la lu na sai, ngu na myit dum ai. Dai majaw, dai ni ngai hku na gaw, mungga ga baw hte e, chyum ga hpe gaw, KBC kaw na ga baw hpe la da ai. Chyum kata na gaw, anhte yawng chye ngu chyalu rai na sai, ngu ai majaw, sha ai hku na n-gun jaw na nngai. Anhte KBC ramma masat laban nhtoi mungga hte e, chyum laika sharin ai hpe e, anhte Sarama Doctor Lahpai Seng San sharin mat wa ndai hkrat ai, anhte n hti shi ni mung, anhte Facebook hkan de mara da ai i, KBC homepage hkan de anhte tam la na bai naw hti ga ai, shi a sharin da ai lam, ramma ni hte seng na, yawng a matu i hpe kaja ai ngu hpe tsun yu ai. Dai na mungga, dai ni na mungga hpe gaw, hpung sara Doctor La Ja i, hku na i htawn tsun da ai lam hpe mung anhte tut na bai, Facebook hkan na bai, hti hkaja n-gun la ga, ngu na tsun yu hku re. Dai ni na ga baw hpe e, ndai ga baw gaw KBC kaw na jaw da ai ga baw rai nga ai, Hkristu hta grin nga ai amyu. Ai na, mungga gaw mi anhte rau sha hti lai mawa sai, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 8, daw kaji 31 hte e, 32 gaw npawt tawn na i, dai ni mungga hpe n-gun jawm la ga, ngu nna i, dai shawng tsun yu hku re law. Hkristu hta grin nga ai amyu. Dai ni amyu, ndai chyum laika gaw tsun da ai gaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe nga tsun ai i, Yuda amyu masha ni hpe e, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Dai ni anhte hku na gaw, dai ni anhte kamsham ai, anhte grau nna gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Madu Yesu Hkristu hta e anhte ngang grin na matu, ngu ai lam hpe anhte matut na n-gun la sa wa ga. Sara kaba, laika ka sara kaba, U Aung Tin a, ndai tsun da ai hpe anhte yawng hkra hte chye na re. Lama na, n na ga shi ni mung, n hti hkrup shi ni mung, anhte Facebook hkan e tam la na hti ga, grai kaja ai, ramma ni hpe shi tsun da ai, n-gun jaw da ai lam hpe e mu da lu ai i. Shi tsun da ai hpa baw ta nga, လက်ခံလိုက်စမ်းပါ nga i, ndai ga baw hte seng nna, kaji mi n-gun jaw mayu ai. Madu hkum hpe madu re hte maren hkam la ga, nga hpe e shi tsun da ai hku re i. Shinggyim mungkan hta e, da shinggyim masha ni hta e, lang lang gaw, tinang ra ai hpe e lata la mai ai aten nga ai zawn, n mai lata la ai ahkying ni nga ai, nga hpe tsun ai i. Ga shadawn, nang lusha sangai kaw sa shaloi e, nang hpa lusha sha na, kaning rai lusha hpe nang, du ai sha na i, sau ai sha na i, jap ai sha na i, kahtet ai sha na i, kasi ai sha na i, nang ra ai hpe nang mai lata la ai. Ndai gaw, nang choice mai galaw ai. Rai timung, ga shadawn tsun ai sha re i, rai timung, dai ni, anhte shinggyim masha ngu tai wa ai hte e, anhte hpe shangai shaprat ai anhte a kanu kawa ni hpe anhte n lu lata la ai. Gade kaning mi hpaji chye tim, n chye tim, kaning mi san tim, kanu kawa gaw kanu kawa sha re ai. Nang lata la na ahkaw ahkang n nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte n mai lata la ai lam re ai, ngu hpe tsun yu ai. Matut na e, sara kaba shi tsun da hpa ta ngu shaloi e, kalang lang da shinggyim masha gaw tinang a hpraw nsam hpe mung da, myit n gut ai lam ni e, nkau mi ga shadawn, ngai gaw grai kadun ai i, ngai gaw n tsawm ai, tinang a hpraw nsam hpe myit n dik ai ni nga ai da. Ngai lai wa sai, naw kaji ai hkying ten hta e, nye hku ngai grai n rai htum ai, ngai hpe e masha ni tsun ga nga jang, n-gup grai kaba i, dai hpe ngai grai n ra nga, ngai anu hpe grai shu, nu hpa majaw ngai hpe e, kahpu ni kana ni hte mung n bung ai, ngai gaw hpa majaw n-gup grai kaba hkra shangai wa ta, ngu na anu hpe san san re i, anu gaw sha mani ya i, kaning rai tim, anu gaw tsawra ai, wa gaw tsawra ai nga i, dai hku nga tsun tsun. Tsun mayu gaw, dai hpe e myit hta wa, masha ni mung tsun shagu wa, Hpa baw na, ndai n-gup kaba ai ngu hpe wa she, hkring hkring tsun katu jang, myit hta wa ma re jaw n ra ai hku rai nga. Tsun mayu gaw, madu hkum madu hpe e myit n dik ai lam, grau na anhte ramma aten hta e anhte byin chye ai e. Manang ni, ga shadawn tsawm ai ni gaw, sumtsaw lu ai ni e, ga shadawn tinang gaw n tsawm kaji kadun, tinang gaw masha hte n bung ai majaw, sumtsaw n lu mi kaji, ndai zawn re lam ni byin chye ai da. Mungkan masha myit hku na gaw da, hpraw nsam tsawm ai, chye ai ni hpe e grai shareng ai. Dai zawn re ni hpe e hku hkau mayu ni law law nga ai. Hpraw nsam hpe yu nna e, tinang hku hkau mayu ai lam law law nga ai da. Gade ram ta nga yang, ma hpe sha pyi yu ga da. Ma pyi naw gaw, nau n tsawm ai ma rai sai nga jang, kadai mung nau n kam pawn ai nga i. Abawng alang rai na grai tsawm ai ma nga jang, kadai mung pawn mayu, kadai mung ma kaw na sha pyi naw gaw, tsawm ai ngu ai hpe e, masha law law manoi ai. Dai majaw, tinang hkum masha hte n bung ai shaloi myit kaji ai myit masin rawng ai. Rai timung, dai ni mungkan hku na yu dat ai shaloi e da, tsawm ai hte n tsawm ai ngu ai shaloi e, ndai n tsawm ai ni grau nna e, mungkan hta e grau nna ningtawn ai ni, up ai, mungkan hpe woi awn ai ni, ningbaw ningla ni gaw grau nna, n tsawm ai ni re nga, ndai gaw sha kaba tsun teng teng gaw n chye li, anhte bai sawk sagawn li ga li, shi tsun da, n-gun jaw da lam re ai. Hpa majaw re ta ngu shaloi da, tsawm ai ni gaw atsam nau n dat ai da, hpa hpe mung aloi li lu ai majaw, manang wa tsawra myit hpe mung aloi sha lu ai i, manang wa hpe e, tinang hpe e, tinang n hkan tam la ra, manang ni hku na tinang kaw e sa wa re majaw, nau atsam n shapraw ra ai da. Dai majaw, hpa hpe mung aloi li lu ai majaw, tsawm ai ni gaw nau wa mi arang n bang ra ai nga. Rai timung, n tsawm ai ni gaw, tinang hpe masha ni hkawn san byin na matu, tinang hpe e masha ni e aye la na matu gaw, grai shakut ai, grai shakut la ra ai hku rai nga. Dai re majaw, grau na, ndai, tinang a ndai mati se kaw na i, myit kata kaw na, tinang shakut, shakut, shakut re ndai wa she, n dum shani re na, tinang gaw masha ni hta tsaw mat wa ai, ngu ai hpe e, sara kaba tsun ai hku re i. Dai ni hpa hpe tsun mayu ta ngu shaloi, dai ni anhte myu sha ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ngu na tai gaw, anhte lata la lam n rai nga ai. Anhte ndai hpe n mai nyet ai i. Karai Kasang anhte hpe sha-ang da sai re ai majaw, dai ni anhte Japan mungdan kaw du sai majaw, anhte gaw Japan hku na nga sa, nga sa, anhte gaw Japan style hku. America nga anhte American style hku. Anhte n mai ai, hpa majaw nga yang, nang ngai hpe Karai Kasang gaw Jinghpaw Wunpawng amyu sha langai hku na hpan da sai, Jinghpaw Wunpawng ramma langai hku na Karai Kasang nang hpe hpan da sai re ai majaw, ndai hpe anhte n mai nyet ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni a tsinyam tsindam hpe yu ai shaloi, anhte amyu sha ni a kaji kadun ai, anhte amyu sha ni a n chye n chyang ai lam hpe yu shaloi, kalang lang ramma ni hta e, amyu hpe nyet mayu ai zawn zawn e, byin chye ai. Ndai gaw anhte n mai lata la ai lam re, Karai Kasang anhte hpe nan jaw sai, anhte hpe nan sha-ang sai lam re, ndai kaw anhte n-gun la nna e, ndai hpe e anhte grau nna, matut na anhte shakut na matu gaw, anhte langai hkrai a lit rai nga ai, ngu ai hpe ga nhpaw hku na, anhte myu sha tai hpe e anhte arawng la ga, ngu ai hpe shawng tsun mayu hku re law. Dai ni ramma masat laban nhtoi re ai, dai majaw ramma ni hpe grau nna n-gun jaw ai hte e, mungga hpe e tsun shalai mayu hku re. Nambat langai hku na e, myihtoi lai wa sai chyum ga hta e npawt tawn na e, anhte Madu Yesu a hpang hkan sape kaja tai ra ai, ngu nna e n-gun jaw mayu ai e. Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte Yuda masha ni hpe tsun ai e, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Dai majaw, anhte gaw Madu Yesu a hpang hkan kaja, sape kaja tai na ahkyak ai. Yawhan laika daw kaba 21 kaji 18 hta e, nang hpe ngai kaja wa teng teng tsun de ga, nang shabrang nga ai hte yang, na a hkum hpe nang dai shingkyit kyit nna, sa mayu ai shara shagu de sa lu ndai. Rai timung, nang dingla jang chyawm gaw, na a lata yan hpe nang lalam nna, masha kaga gaw nang hpe kyit ya nhtawm, nang n ra ai shara de woi sa wa rin dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai mungga gaw, Petru hpe e Madu Yesu tsun ai mungga re ai i. Ngai hpa hpe dum ai ta ngu shaloi, anhte awa hpe dum ai i. Awa gaw, anau ni naw kaji ten hta grai gumshem ai kaw lawm ai i. Tsun ga nga jang, awa hpe grai hkrit ai anhte ni, awa tsun jang hpa hpe mung anhte gaw n gwi n dang ai i. Myen hku tsun ga yang, ဘူးဆိုရင် ဖရုံမသီးဘူး nga hpa, jaw ai mi rai shut ai, shi tsun sai kaw na anhte galaw ra. Grai nan, dai majaw anhte awa hpe e hkrit n hkrit ai, awa hpe e shingdu yin ai hte anhte awa hpe shatan ai i. Shawng gaw hpa n tsun gwi ai. Grai gumshem ai kaw lawm ai wa. Rai timung, tsun mayu gaw, ga ma grai machyi ai wa tsun na. Dai majaw, kalang nang duk hte kayat yang pyi naw gaw, dai rau machyi ai, awa ga grai machyi ai. Awa ga hpe anhte n dang hkam ai. Tsun mayu gaw, shi naw ram ai hkying ten hta e, grai rai na, mahkra hpe e shi, grai rai na mung shi, shakut shaja wa ai, wa awn wa. Rai timung, anu n nga mat ai hpang e, wa gaw, yup ra ntsa gaw rai mat ai ye. Dai shaloi e, e le wa sai, shaning hkan e abawk anau wa rai na e, awa hpe e wa yu shaloi e, awa gaw ndai, shi paralyze byin ai gaw n rai nga ai tim, shi a salum kaba majaw, shamu shamat grai yak mat ai. Chyi mi shamu tim, ba rai jang, shi nau, nu shamu shamat ai. Dai majaw, maga mi de kayin na nga jang mung, kayin ya ra. Jik hpyi kaw na gaw mahkra galaw ya ra e, yup ra ntsa gaw, tsun ga nga jang gaw, mahkra, gara hku, kam ai hku galaw tim, hpa mung n mai tsun mat ai, hpa mung n lu tsun mat ai. Dai zawn re ai shaloi, abawk gaw hpa tsun na ta, wa hpe grai matsan dum ai, wa hpe grai matsan dum ai nga i. Hpa majaw nga yang, moi gaw, wa hpe mung hkrit hpa sha shadu ai. Dai gaw, wa wa, hpa mung, moi shi grai laram ai daram wa, ya gaw hpa mung yawng galaw ya ra, kadai gara hku galaw timung, shat mung jaw, sha shaloi she lu sha ai i, ndai zawn re, dai zawn re, yup ra ntsa kaw byin mat wa ai shaloi gaw, asak 90 i, 89 ning rai mat wa shaloi, dai ning na ma shata kaw nga masai i wa. Tsun mayu gaw, asak naw ram ai shaloi e, nyet ndai Petru hpe e, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nang asak naw ram ai shaloi, nang shabrang naw re shaloi da, nang kam mayu hkra de nang sa e, nang galaw mayu hpe nang lu galaw ai. Rai tim, nang asak kagu ai shaloi da, nang na singkyit tinang n lu kyit na na, nang lata lahkawng lalam da na she, masha laga ga wa she nang hpe singkyit kyit ya na, ngu jang nang n kam sa shara de, nang hpe woi sa na re, nga na tsun ai hku re ai. Dai majaw, dai ni ramma aten hta e, ramma ngu ai aten hta gaw, grai n-gun lagaw atsam ai hpring tsup ai ahkying aten, ndai ahkying aten hta e, grai manu dan ai ngu hpe tsun yu hku re. Ndai chyum ga madung, chyum ga lachyum majing gaw, hpa baw hpe tsun a ta ngu shaloi gaw e, Petru n chye na ai, Madu Yesu Hkristu ndai hpe tsun ai shaloi e, rai timung, shi a lachyum madung gaw e, Petru lata lahkawng lalam nna, wudang hta jen da hkrum nna, matura ngu ai hku na e, Karai Kasang a shagrau ai, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shapraw ai let e shi si wa na re ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw jau jau kaw na tsun ai lam re ai ngu hpe ndai chyum ga a lachyum hpe gaw dai hku na anhte mu mada lu ai hku re. Rai timung, maga mi hku na gaw anhte asak naw ram nga aten hta e, anhte n-gun naw wa ngan naw ja nga aten hta e, anhte gaw e, grai manu dan ai ahkying aten hpe e, anhte manu shadan ra ai ngu hpe tsun yu ai. Bai nna e, ndai gaw e, Petru gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe mung shi n chye na, dai Madu Yesu Hkristu shi hpe ndai myit na tsun ai mungga hpe tsun ai shaloi e, shi makau na kaw nga nga ai. Yawhan hpe e shi bai tsun nna e, Yawhan hpe yu nna, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai, Madu e, ndai wa gaw kaning rai na rai ta, nga na bai san dat ai e. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu hpa baw tsun a ta, ngu shaloi, kaji 22 byi gaw e, dai nang hte hpa seng a ta, da, nang gaw nye a hpang hkan nang rit, nga na Madu Yesu Hkristu tsun ai e. Dai ni ramma aten hta e, tinang lama ma nga sai, manang wa hpe grai, manang ni hpe grai yu ai e. Manang ni galaw hku galaw mayu ai, manang ni byin ai hku byin mayu ai. Ndai gaw anhte sharin na hpa gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, dai nang hte hpa seng a ta? Yawhan shi a lam hte shi nga ai, i. Dai majaw, nang nye hpang hkan nang rit, Petru hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai gaw, manang wa gara hku byin nga ai ngu hpe e, anhte n yu taw ai sha, i. Tinang nan nan, Karai Kasang a, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai ra ai. Anhte gaw Madu Yesu Hkristu a sape ni anhte tai ra ai, sape majing tai ra nga ga ai. Dai rai yang she, dai ni na asak prat ram ai ramma shayi shadang sha ni, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai nna e, sape kaja tai rai yang she, dai ni anhte amyu gaw Madu hta ngang grin ai amyu ni, anhte shawng lam hta e ngang grin ai amyu ni anhte tai wa na re ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai. Lahkawng hku na gaw, kaba ai ni hpe anhte kaba ai ni a hpaji jaw ai lam, hpe e madun ai hpe anhte hkam la chye ra nga ga ai. Dai ni ramma ten ngu hta e anhte lang lang grai n-gun ja ai, grai n-gun ja dum ai, kaja wa nan n-gun ja ai. Ndai zawn re ahkying ten hta e, kaba ai ni hpe e anhte nau wa mi e, anhte nta na kanu kawa ni a asak prat kaba mat jang, nau n kam, nta na baw daw bwa daw nga na e, anhte nau wa n kam sawn ai hku rai nga, jahpan nau n kam bang ai e. Langai Petru daw kaba 5 kaji 5 gaw e, dai hte maren brang ram ni e da, ndai gaw brang ram ni sha ne hkawn ram ni mung e, salang ni a npu e ataw nga mu, dai hta n-ga, nanhte nlang shada da daw nga myit ga, myit gyip ngu ai, myit gyip n re yang, dai gaw myit gyip e, myit gyip ngu ai gaw n kaja hpe tsun ai, myit gyip ngu ai hpajet hpe gyit nga mu. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw gumrawng ai ni hpe shadang da timung, myit gyip ai ni hpe e chyeju jaw mu ai law, i. Myit gyip ai ngu gaw, narrow minded hpe tsun ai, i. Chyim yau ai hpe tsun ai, myit gyip ai ngu gaw, myit kaba, shawa myit kaba ai, i, myit dam lada hpe tsun ai hku re ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw brang ram ni e, i, dai ni kaba ni a, salang ni a npu kaw taw nga mu. Chyum laika na mabyin langai hte e n-gun jaw yu hku re. Chyum laika gaw e, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e, shi a amyu masha ni ngu na lata da ai. Rai timung, ndai Israela masha ni lahkawng brang rai na, mungdan lahkawng garan mat wa ai. Amyu ni dumdu dumhpra byin mat wa ai. Garan ginhka mat wa ai. Ndai mabyin hpe e anhte yu ai shaloi e, Langai Hkawhkam laika, daw kaba 12 kaw e ndai lam hpe anhte mu mada lu ai hku re e. Ndai gaw gade a lam ta ngu shaloi e, Rehobowam hte e, Yerobowam ngu ai. Tsun nga yang, ndai yan gaw, ndai aten hta gaw, ram naw, asak prat naw ram ai, grai naw wa nga n re ahkying aten hta e, ndai Israela mungdan lahkawng garan mat wa ai ngu hpe anhte mu mada lu ai hku re. Rehobowam gaw anhte yawng hkra chye ai i, Shawlumon hkawhkam a kasha re ai. Yerobowam gaw Ehpraim masha i, Nebat a kasha rai na, kawa gaw n nga mat sai, kanu gaw Zeruya a kasha, gaida kasha re ai ngu hpe e, anhte mu mada lu ai hku re e. Ndai Shawlumon hkawhkam hkaw naw dung nga naw up hkang nga ahkying ten hta e, Yerobowam mahtang gaw ramma ten e, ramma shi grai myit su kangka ai majaw, shi hpe e, ndai Yuda lakung, Yuda ngu na, nta masha ni hpe e up hkang na ahkang, ndai tsun ga nga jang, grai shara kaba kaw e, Shawlumon gaw shi hpe e jaw da ai. Anhte Shawlumon a lam hpe yawng hkra chye i, hpang e, num law law la ai, hpara shaje ni hpe naw ai, Karai Kasang hte daw hkam mat wa majaw hkrat sum mat wa ai. Karai Kasang shi hpe tsun da ai, na a kawa, Dawi hpe ga si jaw da majaw, Dawi a myi man hpe tau na sha, na a prat kaw e ngai n jahten na re, na a kasha prat kaw she ngai jahten na nga na, tsun da ai, anhte mu mada lu ai e. Tsun mayu gaw, ndai Shawlumon hkawhkam si mat ai hpang e, kasha Rehobowam e, Rehobowam gaw hkaw bai dung ai. Rehobowam a lam hpe dai ni tsun mayu hku re. Rehobowam hpe hkawhkam shatai na matu e, Israela masha ni, ndai, dai shaloi e, Yerobowam gaw, ndai Shawlumon hkawhkam n si shi ai ahkying aten hta e, ndai myihtoi wa hku nna e, shi hpe e, hpang e, Israela amyu masha ni hkawhkam tai wa na re ngu hpe myihtoi htoi ai majaw, dai hpe e, hkawhkam wa chye nna e, shi hpe gumlang ai ngu hku na, dai kaw na shi hprawng mat wa ai. Egutu mung de hprawng mat wa ai e. Hpang e, hkawhkam si mat wa shaloi e, Israela masha ni gaw Yerobowam hpe bai shaga la ai ngu hpe anhte ndai gaw shawng taw da anhte mu mada lu ai hku re e. Da, Rehobowam hpe e hkawhkam shatai na matu, amyu masha ni hte Yerobowam hte Israela masha ni gaw shi kaw sa nna e, shi hpe hpa sa tsun a ta ngu shaloi, na nwa gaw da anhte a kantang hpe li wa shangun ya mi ai e. Shawlumon hkawhkam a ten hta e anhte amyu masha ni hpe e grai li ai lit hpe e anhte gun wa shangun sai. Dai re ai majaw, na nwa a yak la ai amu makam hte anhte hpe e shagun ya ai lit, li la ai kantang hpe e nang shayawm shatsang kau ya mi, shaloi anhte nang hpe daw jau na ga ai, da. Ndai gaw Israela masha ni ndai Rehobowam hpe e, nang hkawhkam tai wa shaloi, anhte hpe e, na wa na ten tsun tsun ai na, anhte hpe li ai gan dang hpe n shagun ai sha, anhte hpe gan dang hpe e shayawm ya rit, dai shaloi nang hpe anhte daw na ga ai, nga na tsun ai. Dai shaloi Rehobowam hpa tsun ai ta, naw wa masu, masum ya nga shaloi matai jaw na, nga na wa kaw shangun ai. Wa kaw shangun ai hpang e, shi gaw kadai ni kaw shi hpaji hpyi ai ta ngu shaloi, kawa Shawlumon hkawhkam a aten na salang ni i, hpaji chye ai ni, hpaji rawng ai ndai kaba ni kaw shi hpaji hpyi ai. Hpaji hpyi ai shaloi e, ndai kawa aten na salang ni gaw shi hpe gara hku hpaji jaw ai ta? Na nwa anhte a gan dang hpe e, Aw, nang dai ni ndai masha ni hpe e daw jau mayu nna, shanhte hpe daw jau let htan ai ga hte ga ngwi ga pyaw tsun nga yang, shanhte gaw prat dingsa e na a mayam ni tai lam ra ai. Ndai gaw kaba ai ni hpaji jaw ai, asak prat kaba sai ni hpaji jaw ai. Nang da dai amyu masha ni hpe ga ngwi ga pyaw hte e, shanhte hpe e tsun ai rai yang gaw, da shanhte gaw prat dingsa nang hpe daw jau nga na ma ai, nang hpe yam nga na ma ai, nga na tsun ai. Dai ga hpe e Yerobowam gaw shi myit n dik ai. Dai majaw shi kadai kaw bai sa ta? Shi hte rau ram manang ni, shi a manang ni kaw bai shi bai sa ai. Sa nna, dai hku shi hpaji bai sa hpyi ai. Dai shaloi shi hte rau ram ai manang ni gaw, hpa baw kaning ngu nna bai hpaji jaw ta? Na wa, anhte a gan dang hpe e li shangun nga timung, nang dai hpe anhte a matu tsang shangun ya mi, nga nna, nang hpe hpyi ma ai masha ni hpe ning ngu u da. Nye a yunghkyi gaw nye wa a nshang hta e grau kaba nga ai. Nye wa gaw nanhte hpe li la ai gan dang shagun da timung, ngai nanhte a gan dang hta naw jat na we ai. Nye wa gaw nanhte hpe ri lasik hte kayat ai, ngai mahtang nanhte hpe hpri n-gaw gawk hte kayat na made ai, ngu nna tsun mu. Ndai gaw rau ram ai manang ni jaw ai hpaji re ai. Gaja wa masum ya nga na, ndai Israela masha ni bai sa wa shaloi e, Rehobowam gaw ndai Israela amyu masha ni hpe e, ndai ga hpe tsun ai hku re. Dai majaw Israela mungdan gaw lahkawng brang ai na, Yuda hte Israela nga na, Yuda gaw myu lahkawng e, Israela myu 10. Ndai Israela maga de gaw mi tsun ai, Rehobowam tsun yang grai galu i hpang e she bai ndai gaw, Rehobowam up hkang ai, ndai Yuda maga de gaw, Rehobowam up hkang na, Yerobowam gaw ndai Israela mungdan 10 hpe up hkang ai. Shan hkawng a prat tup i, ndai 1 Hkawhkam daw kaba 14 kaji 30 gaw, Rehobowam yan Yerobowam gaw da shan a prat tup hpyen gasat hkat ma ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte asak ngut ram ai ahkying aten hta e, hpaji, anhte hta e kaba ai, asak kaba ai ni kaw e anhte hpaji la chye ra ga ai. Asak ya prat madan hku na nga jang gaw, ya na ramma ni gaw grau na machye machyang grau law na re ai, mahkrum madup ni mung grai ya gaw grai mai lu ai ahkying aten re ai. Rai timung, asak kaba ai ni gaw grau na ndai mahkrum madup ni jan shawng kra ai ngu na e, grau na mahkrum madup gaw grau lu ai ni re ai. Dai re majaw, dai mahkrum madup ni hte e ramma ni a ndai machye machyang ramma ni a n-gun atsam hte e kaba ni a mahkrum madup ni hpe e pawng nna e matut na anhte a shawng lam, yu sha a shawng lam, dai ni anhte nawku hpung a shawng lam hta e ramma ni hku na matut na gawde sa wa ra ai, ngu ai hpe e n-gun jaw mayu hku re ai. Nambat masum hta gaw, tengman ai hku na anhte sak hkrung hkawm sa ai lam ahkyak nga ga ai. Teng sha tsun ga nga yang, dai ni mungkan hta e, tengman ai lam ngu ai hpe e anhte tam n mu ai ten rai nga ai. Dai ni mungkan kaw e mat taw nga ai lam gaw tengman ai lam re ai. Ya anhte nawku hpung hkan e, gara uhpung hpawng hkan e, tengman ai lam anhte tsun shakut taw nga ga ai. Rai timung, gara kaw mung anhte tengman ai lam n mu ai. Anhte manang langai mi tsun ai i, myit pyaw hpa lam hpe dat mi hte tam tim n mu ai nga i, ya anhte tengman lam hpe dat mi hte hkum tsun i, bedroom mi kaba hte tam tim naw tam n mu ai ahkying ten mungkan hta byin taw nga ai i. Dai ni nawku hpung kaw tam na i, uhpung hpung kaw tam na i, tengman ai lam n nga taw nga ai. Shada da lapran kaw pyi naw gaw tengman ai lam n nga ai. Shada hkum tsun, dum nta masha lapran, madu jan madu wa lapran, kashu kasha kanu kawa lapran gaw pyi naw gaw, tengman ai lam n nga ai. Dai ni anhte langai hkrai hpe bai myit yu ga, anhte langai hkrai tinang hkum bai tinang myit yu ga. Jahpawt yup rai taw kaw na shana jan du du hkra, nang masum kaw ga hkaw myit n tsun ai, dai ni tup ngai tengman ai hku asak hkrung kaw na lu nga ai kun i? Tsun mayu gaw, dai ni tengman ai ngu ai gaw hpa rai nga a ta? Chyum laika gaw tsun da gaw, Madu Yesu Hkristu hku na sha tengman ai lam hpe e lu la ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai hku re. Teng sha tsun ai yang, tengman ai lam gaw pyaw ai lam n re ai. Dai ni mungkan gaw tengman ai lam mat taw ai gaw, ndai hpe e aloi sha anhte n mai du ai. Dai ni anhte amyu sha ni gaw e, yak hkam htam jau ai, zingri zingrat hkrum ai, teng ai hpe tsun jang, grau nna zingri hkrum ai. Dai majaw, masha wa tinang a asak rawt na matu gaw, teng ai kadai mung n tsun, n tsun gwi mat ai i, ndai zawn re lam ni anhte kaw byin ai hku re. Ya, dai ni anhte Japan mungdan kaw nga ai ni, anhte law law gaw grau nna ndai mung sa shawk na nga ni law ai. Teng ai kadai ma n tsun ai, la wa ka gaw e, madu n byin ai, htaw nga la ga, masha ni she byin ai hpe tinang byin ai hku na sa tsun na, wiza lu la ni law law re ai e. Tsun mayu gaw, jam jau ni gaw n nga la ga, tsun mayu gaw tengman ai hku na anhte lu ai ni n re ai. Tengman ai gaw n pyaw ai e. Tengman na sa, nang ngai, ngai gaw hpa n byin, ngai, ngai hpa ngu na sa tsun rit lau, nang wiza n lu gaw. Tsun mayu gaw, kaja wa nan sha tengman ai lam hpe dai ni anhte kadai ma n tsun gwi ai e. Tengman ai lam hpe e tsun yang machyi hkrum ai. Galati daw kaba 4 kaji 16 kaw e kasa Pawlu gaw tsun ai, ngai tengman ai lam hpe tsun ai majaw, nanhte a hpyen tai wa ai kun da. Dai ni teng ai tsun yang hpyen tai nan tai ai e. Teng ai tsun ai wa hpe kadai ma n ju ai. Dai majaw masha gaw yawng ra na, teng ai lam gaw laga she re, rai timung, manang wa ra na hku chyu chyu hkan tsun jang gaw, teng ai lam hte gaw grai tsam mat wa ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam dai hku sha rai taw nga ai e. Bai nna e, Marku daw kaba 6 kaw e anhte yu shaloi e, Hkalup sara Yawhan gaw e, tengman ai lam hpe tsun ai majaw shi baw daw hkrum ai. Herod hkawhkam kanau Hpilip a madu jan rai nga Herodia hpe e la ai majaw, n mai la ai, ngu na shi shadum jahprang ai. Dai hpe n ra ai majaw, n ju ai majaw, Hkalup sara Yawhan hpe baw daw kau ya ai. Dai ni mungkan hta e tengman ai lam hpe e anhte shada da gasat gala ai hku na anhte tam ai, majan hku nna tam ai. Dai ni amyu sha ni mung e majan grai na mat wa saga ai. Kaja wa nan sha anhte majan gasat ai hte anhte tengman ai lam hpe anhte lu nga ga ai kun e? Madu Yesu Hkristu a ten hta mung, ndai Yuda masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e, shanhte hpe woi gasat gala wa na, shanhte hpe woi ningshawng na wa, grai hero kaba lu sai ngu na shanhte grai, shanhte hpe e woi, Roma hpe woi gumlang na wa lu sai ngu na shanhte grai kabu ai e. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shanhte tak ai hku n rai taw ai. Hpang jahtum wudang ntsa hta jen hkam. Dai majaw, shanhte myit daw ai lam nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte kaja wa nan sha gasat gala hte e anhte lu nga ga ai kun? Majan ngu ai hpe e anhte yu ai shaloi gaw, majan ngu hpe kadai ma n ra ai, majan a majaw pyaw gara kaw ma n nga ai e. Ndai gaw e, ngai mahkrum madup langai mi hpe, mahkrum madup ngu gaw e, sharin la lu ai, mu sa hkam la lu ai langai mi hpe e, tsun dan mayu hku re, anhte lai wa sai, maning, 2019 ning na, ndai ten rai nga, ya, ndai October shata kaw sha re ai, anhte JBU a magam gun shara ni, anhte shaning shagu gaw, ndai gaw anhte laga hkan e anhte dai hku na sa na e, sharin hpawng galaw rai ga ai. Rai timung, anhte sara kaba Oya Nau Tu hpe e, dai ning sha gaw anhte ni Korea hkan e sa galaw yu ga le, ngu na sara hpe tsun ai shaloi, sara mung gaja wa sha, hpung shawa zuphpawng kaw e, bai tang shawn ai na, anhte sara zuphpawng hpe e, Korea kaw maning sa galaw, re, Seoul kaw sa galaw ai. Dai shaloi e, lani mi anhte hkawm ai, hkawm ai shaloi e, ndai ya ten du hkra e, ndai Korea hte Japan gaw, Korea ni gaw Japan ni grai myit machyi ai. Ndai mungkan majan lahkawng lang ngu na mungkan majan hta e, shanhte grai machyi hkrum mat wa. Dai hpe ya du hkra shanhte grai maroi n ni ai, dai hte seng ai ni grai, Korea mungdan wa hte ya sai mu ga, yu ga ye. Grai, ya hkan ning grai nga ai, gara hku zingri zingrat hkrum ai lam ni, gara hku rai na, shanhte myit machyi ai lam ni, grai law hkra nga hpe mu da lu ai. Dai kaw na e, anhte langai mi gaw ndai gara kaw sa yu ta ngu shaloi ndai Comfort Women's House ngu ai e. Ndai gaw, Japan hku tsun na gaw, Ian Funo Ie nga e. Ndai hpyen majan ten hta e, hpyen la ni hpe e shapyaw ai, hpyen la ni hpe e hkan shapyaw ya num ni e, ndai ya du hkra naw Korea gaw dai ten na naw nga ai hku re. Ya ndai kaw ma anhte ndai htap lahkawng gaw i, pya hkan nga ai, anhte rau shaloi sa yu ga, majan ten na, anhte kanu num ni hpe e gara hku roi ai, gara hku zingri ai, gara hku di na re hpe e, ndai kaw sumla ni grai shakap da. Dai kaw e, anhte ya asak 92 ning re, kanu, shi a mying gaw Ok Sun Li nga i, Ok Sun Li nga, Korea. Ya ndai kaw ma sumla nga, ngai kaw sumla ning yawng nga i. Tsun yu gaw, ndai kanu hku e ya du hkra naw nga. Shi hpe e, chyawm shara shagu ya shi ndai lam hte sa na hkan tsun ai. Grai gari kawa rai sai. Dai hpe e, shi hte anhte sa hkrum ai shaloi, shi tsun dan ai lam hpe e, dai ni background majan ni hku re ai. Shi asak 15 ning re shaloi, shi hpe e hpyen la ni gawn dat ai da. Htaw Miwa mung, shara shagu mungdan, shara shagu Myen mung na ning lawm ai e, na shanhte sumla ni ma kai madun tawn da e. Dai gaw e, shi dai hku na woi mat wa shaloi e, grai matsam e, grai zingri hkrum ai, nga hpe tsun dan ai hku re ai. Tsun ga yang ndai sexual slavery station ngu na ndai hpyen kaw e shanhte hpaw tawn da hpe mu da lu ai. Ndai gaw hpa majaw hpaw wa ra ta ngu shaloi, hpyen majan ten kaw e da, hpyen la ni gaw da, ndai shawa dap de sa ai da, shawa dap de sa shaloi gaw, shanhte gaw yoga amyu myu kap wa i, yoga amyu myu kap wa shaloi gaw, hkam kaja na majan sum wa ai ni i, dai hku re na, ndai hpyen dap kata kaw nan, ndai sexual slavery ngu i, ndai station ngu hpe e shanhte gaw galaw ya ai, ngu ai hpe e, nde a matu shanhte gaw numsha asak kaji ni hpe e lahkawn la ai hku re ai. Gade ram du hkra re ta ngu shaloi, ndai kaw e numsha ni gaw asak 12 hte 14 ning lapran kaw na ni hkrai re ai, law ai, ngu hpe tsun yu ai. Kaning re ma ni re ta ngu shaloi, yi sun galaw sha ai ni e, tinang yi sun hkam la sa wa shaloi, lam hkra de rim la hkrum ai ni e, ndai tsun re lam ni hkrai law ai, matsan ai ni law ai, nga hpe shi tsun dan ai hku re ai. Shanhte hpe e da, ana shawng jep yu ai da, dai ni hpe la na matu, yoga nga n nga shawng jep yu na, asan hta na hpa yoga mung n nga ni hpe sha la ai da. Bai nna e, shanhte hpe hti ai shaloi, masha hku na n hti ai e, tsun nga yang, marai langai, marai lahkawng nga hku n hti sha, Myen hku ngu jang, dahku dahku nga hku e, tsun gaw arung arai hku na hti ai da. Masha hku na tsep kawp n sawn da shanhte hpe e, arung arai hku na sha, dai hku na sha sawn da ai, dai hku na hti ai, ngu ai hpe shi tsun dan ai. Ndai gaw, anhte kanu hku tsun dan ai lam re ai. Bai nna e da, lani mi hta nayi hkum 11 daw jau ra ai da, hpyen la ni hpe. Nayi hkum 11. Hpun palawng hpun ma n jahpun ai da. Hpun na aten nan ma n nga ai da. Matsan mayan shat sha na aten jahkring mi sha, shat jaw sha na, bai, dai gawk de bai sha, hpyen la ni gaw tan si. Sumla hpe e, shanhte sumla ni ma madun da, sumla anhte ma yawng kyet wa e. Dai gaw hpyen la ni tan si, dai gawk, ndai ne, chyinghka gawk kaw e, dai num ni hpe tawn da ai, chyinghka gawk kaw, hpyen la ni, dai hku na tan si taw wa, madu na ale du na hpe e, madu na aten du na hpe shanhte grai grai excited hte shanhte la taw ai, sumla ni grai pyaw na shanhte la taw nga, wa tan si na la taw nga, htaw de, matsan ni na jam jau. Myit yu ga, nayi hkum 11 n sim n sa, roi hkrum taw nga. Tsep kawp n lu hkring ai, hpun palawng tsep kawp n lu hkring ai. Ndai zawn e lam hpe tsun ai. Ndai kanu kawoi tsun ai ten hta e, anhte num sara ni hku tsun, la sara ni yawng myit yu pru ai. Gade ram du hkra, shi ma hkrap de tsun dan ai ndai hpe. Shi maroi n ye, shi tsun let shi, i e, myit hta e, n chye nat ai lam chyu shi tsun ai, e, anhte kanu gaw. Dai gaw e, 14 ning rai numsha langai mi gaw, da shi n dang hkam ai majaw shi hprawng ai, da e. Hprawng ai shaloi gaw bai rim la hkrum ai. Rim la nna e, gara hku galaw ta ngu shaloi, san pya hku nna shi hpe e, kasi hku nna shi hpe gaw, yawng, ndai numsha ni yawng a man gaw e, shi hpe e, shakrin dagun nna, shi a ndai sinda hkan e she, nhki hte dai hku na, gadoi hkrai gadoi e dai hku na, gadoi hkrai gadoi zingri, hkum ting dai hku na zingri na she, si hkra nan dai hku galaw kau ai da. Galaw nna e, dai si mang hpe she, gara kaw sa tawn da, htaw lam kaw sa kabai da ai. Dai hpe e, gwi ni a shat shatai ai, nga na tsun dan ai. Shi hkrak de tsun dan ai. Si tim pyi naw gaw, makoi n hkrum ai da, lup n hkrum ai da, dai zawn e na anhte hkrum sha lai wa ai, nga na shi tsun dan ai. Shi mung da, nau n dang hkam ai majaw, anhte kanu hku shi mung e, nau n dang hkam ai majaw shi, mi di chyip shi, kalang hprawng ai da. Hprawng ai, rai timung, n lawt ai. Madu hku madu, sat si mat ai ni grai law ai da e. Sat si mi tim n lu sat si hkra law da ni mung law law nga ai da. Dai zawn e kata gaw shi hprawng ai, bai rim la ai. Rim la na e, shi hpe ndai lata hta na e, nhtu hte gadoi da ya, ningma ni madun ai, anhte hpe madun da nga ai. Dai shaloi e, myit hta e, hpa htum mat ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu a Htawma hpe e, shi a ningma madun ai hpe wa dum ai hku re ai e. Dai ni, dai kanu hku ai anhte hpe e dai hku nan madun dan ai shi a ningma ni hpe, lagaw hkan na, lata hkan na ningma ni hpe anhte hpe madun dan ai hku re ai. Dai hku nan zingri hkrum ai. Samari e shi asak rawt na ya gaw, shi hpe e dai hku na, grai rai na, bau maka da e, shara shagu de ya, America hkan e shara shagu hkan e, shi sa na ndai lam hpe hkan tsun ai hku re ai. Tsun mayu gaw dai ni, majan ten hta e ndai zawn re, anhte n chye ni grai law hkra nga, ndai gaw lam langai sha re ai. Ndai zawn re, ndai majan a ani hta e ngu e, grai nang gade ram myit hta e maroi ni hpa ni law law, dai ni anhte amyu sha ni kata hta nan n grai byin ai. Ya, dai wa sai ten hta e, anhte sara lakau ngoi rit hkrum ai, grai ya du hkra gara gaw mahtai, ya du hkra anhte mahtai n lu ai e. Tengman ai gara gaw n nga. Ndai sara hpaji sasana sara, sara num lahkawng a mabyin hpe mung, dai ni anhte yawng hkra gaw ya e timung myit gaw e, ya tsun yang ya myit machyi ai e. Anhte malap kau ma n mai gaw rai taw nga ndai. Tsun mayu gaw dai ni anhte a prat gaw ndai zawn re ahkying ten rai nga ma li ai. Dai majaw, dai ni anhte tengman ai lam hpe e, gara hku na anhte tam na ta? Madu Yesu Hkristu hku na sha dai ni anhte tengman ai lam hpe anhte hkam la lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai ramma shayi shadang sha ni hpe e n-gun jaw mayu ai. Anhte a manu dan dik ai ahkying aten, dai ni anhte amyu sha ni a matu, anhte ya na ramma ni gaw myit mada shara ni re ai. Dai ni asak kaba sai ni gaw myit gaw nga ai, rai timung, tat tut shakut ai lam hta e, dai ram n-gun n lu dat mat wa sai. Anhte ramma shayi shadang sha ni grai naw wa ngan n-gun ja ai ahkying ten hta e, anhte a n-gun atsam hte, anhte a marai hte, tsun ga nga jang, gasat gala ai, ngu ai hta e, Karai Kasang, nambat langai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Karai Kasang a sape majing tai nna, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja hku na e, Madu Yesu Hkristu anhte hpe kasi madun ai hku na e, Madu Yesu Hkristu hta e tengman ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe chye yang, tengman ai lam hpe chye na re. Madu Yesu Hkristu sharin ai anhte hpe e, sharin da tengman ai lam gaw hpa re ai ta ngu hpe nanhte chye lu na re, nga na mungga gaw tsun da ai. Dai majaw, dai tengman ai lam hpe anhte chye nna, dai tengman ai hte sha anhte gaw lawt ai lam lu na rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni na, ramma masat laban nhtoi hta e, tsawra hkungga ai ramma shayi shadang sha ni mahkra hte, Hkristu hta gring nga ai amyu anhte tai lu hkra, dai ni na ramma ni tengman ai hku na e, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja ni tai na e, lam woi awn ai ni ramma ni tai wa lu u ga, ngu na e, Karai Kasang a mungga hpe daram n-gun jaw mayu law, matu wa sai.